Цӏыфыр мы дунаим къызэрэтехъогъэ шӏыкӏэм фэгъэхьыгъэу шӏэныгъэлэжьхэм еплъыкӏэ зэфэшъхьафхэр яӏэх. Джащ фэд, гущыӏэныр зыщыригъэжьагъэу жабзэ ӏулъы зыхъугъэмкӏэ гупшысэхэр зэфэшъхьафых. Зыхэм илъэс минишъэ пчъагъэкӏэ узэкӏэбэжьмэ, адрэхэм илъэс миллион пчъагъэкӏэ узэкӏэбэжьмэ, цӏыфым апэрэ гущыӏэхэр къыӏонэу ригъэжьэгъагъэу зылъытэхэрэ шӏэныгъэлэжьхэр щыӏэх. Теубытагъэу а упчӏэм иджэуап джыри къыратыжьыгъэп. Бзэр цӏыфым ӏулъы зыхъугъэр лъэхъан чыжьэхэм къащегъэжьагъ, ау цӏыфыр цӏыфыпкъым зиуцуи бжьэ бзэ ӏулъы зыхъугъэр анахьыбэми 1100-кӏэ къалъытэ. Цӏыф теплъэ иӏэу, цӏыф зегъэпсыкӏэ иӏэу цӏыфыр зыхъугъэр бэ шӏагъэ илъэс миллионищым нэсыгъ, бзэ ӏулъэу и зэхэтыкӏэ, ищыӏакӏэ бзэм епхыгъэ зыхъугъэр кӏо джа 1100 апэ-цыпэм нэсыгъ аӏо. Ащ рапхы Homo sapiens зыфиӏорэр цӏыфэу губзыгъэ, цӏыф губзыгъэр зыфиӏорэр гъэпсыгъэ зыхъугъэр джа лъэхъаным щегъэжьагъэу алъытэ. Ащ лъэхъаным кӏо апэ бзэу къежьагъэр зы купэу щытыгъэн фае, зы унагъоу зэфэшъхьафэу къалъытагъ, ӏо хэмылъэу нахь пасэу игъэкӏотыгъэу бзэм рыгущыӏэнхэу цӏыф лъэпкъ зиӏэ, цӏыф теплъэ зиӏэхэм амал яӏагъэп. Ар къеушыхьаты къупшъхьэхэу, шъхьэ къупшъхьэу къэнагъэхэр зыпкъ зырагъэуцожькӏэ гущыӏэн зэримылъэкӏыщтыгъэр, а цӏыфыр непэрэ тыкъызтекӏыгъэ цӏыф теплъэ зиӏэхэм гущыӏэн зэрамылъэкӏыщтыгъэр къегъэнафэ. Псэушъхьэхэри тэ гущыӏэхэрэп къытшӏошӏы шъхьаем, сенэгуе Аминэт ахэми зы дунэе гъэшӏэгъон горэ яӏэх, тэ къыдгурыӏохэрэп ахэр шъхьаем, ежьхэр зыгорэущтэу зэдэгущыӏэх ыкӏи цӏыфыр ахэмэ акӏэдэӏукӏызэ, сэ сишӏошӏкӏэ апэ дэдэ сенэгуе мэкъэпэшӏ гущыӏэхэмкӏэ е цӏыфыр джа щтагъэм къыхэкӏэу ара, зы гущыӏэ горэхэрэмкӏэ, ма гущыӏэ кӏэкӏо цӏыкӏухэмкӏэ гущыӏэныр едгъэжьагъэу, джащ фэдэу къысшӏошӏы. Сыдэу щытми, непэрэ мафэхэм 2100-рэ илъэсым ехъулӏэу дунаим бзэ зэфэшъхьафхэу 11 178 фэдиз тетэу агъэунэфы. Ахэм ащыщ тэ тиныдэлъфыбзи. Анахь бзэ пасэу дунаим тетхэм адыгабзэр ахалъытэ. Ар къэзыушыхьатырэмкӏэ тишӏэныгъэлэжьхэм еплъыкӏэ гъэнэфагъэхэр фыряӏэх. Шӏэныгъэлэжьмэ къызэраӏоу шапхъэу аштэрэм лъэныкъокӏэ тыкъэкӏмэ, лъэпкъыжъэу алъытэхэрэр гущыӏэхэр кӏэкӏы зыхъукӏэ ары. Ны гущыӏэ, нэ гущыӏэ, пэ гущыӏэ, б гущыӏэ, бэ гущыӏэ. Мэкъитӏукӏэ, мэкъэ зытӏукӏыщкӏэ гъэпсыгъэ гущыӏэхэр къебэкӏэу зыхъурэм бзэр жъыхэм ахалъытэ. Етӏани нэмыкӏ екӏолӏакӏэхэр иӏэх, агъэунэфыпагъэуи щыт адыгабзэр бзэ ижъырэ бзэ шъыпкъэмэ зэращыщыр. Анахьэу сэ сэркӏэ шӏогуапэр тэ тилъэпкъ къыхэкӏыгъэхэм ямызакъоу, тилъэпкъ къыхэмыкӏыгъэхэм адыгабзэр зэрэжъыр шӏэныгъэлэжьмэ зэрагъэунэфыгъэр ары. Гущыӏэм щыӏэныгъэм илъэныкъо пстэухэмкӏэ пшъэрылъ ин щегъэцакӏэ. Зызфэбгъазэрэ цӏыфым узыфаер зэхебгъэшӏэныр, узэдэгущыӏэныр, шӏэныгъэм хэхъоныгъэхэр ебгъэшӏынхэр, псалъэкӏэ лъэпкъхэр ыкӏи къэралыгъо пащэхэр зэгурыӏонхэр. Гущыӏэр, гущыӏэныр гупшысэным епхыгъ. Арэущтэу цӏыфым игъашӏэкӏэ гущыӏэм мэхьанэу иӏэм укъырыгущыӏэн хъумэ, ар цӏыф зэгурыӏоныгъэм илъэмыдж пӏон плъэкӏыщт. Цӏыфым гущыӏэр жабзэр ӏэкӏэмылъмэ, цӏыф дэгущыӏэн ылъэкӏыщтэп, зэгурыӏонхэ ылъэкӏыщтэп, зэгурыӏоныгъэ азыфагу дэлъыщтэп. Тэ адыгэхэмкӏэ гущыӏэр лъэшэу мэхьанэ зиӏэ шапхъэу щыт. Ежь къэӏуакӏэми уегупшысэмэ, гущыӏ, гу зыфиӏорэм епхыгъ. Адыгэхэм тыбзэ зэбгъашӏэмэ, тиадыгабзэ гъэшӏэгъоны. Зэкӏэ гущыӏэхэр зэпкърыпхымэ, мэхьанэу кӏуачӏэу иӏэр адыгэ дунэе тетыкӏэм епхыгъэу елъытыгъэу щыт. Гупшыс, гущыӏ, гугъэ, гущыӏагъ, гущыӏэухыгъ, зэдэгущыӏэн, гу, гу, адыгэр гукӏэ мэпсэу, адыгэр гукӏэ маплъэ, ар бзэм къыхэщы. Ытӏанэкӏэ гущыӏэр нэпэмыкӏэу адыгэхэм тӏани псалъ аӏо. Псэр зэрылъ шъуашэр ары. Псэм фэд, гум фэд. Арышъы, гущыӏэр егъашӏэм адыгэхэм мары къырыкӏуагъэ тарихъми къыднэсыжьыгъэ къэбарми къегъэлъагъо, ренэу гущыӏэм фэсакъыщтыгъэх, агъэлъапӏэщтыгъэх, шӏолӏыкӏыщтыгъэх, фэӏазэу агъэфедэнэу пылъыгъ ыкӏи купкӏышхо кӏоцӏалъхьэщтыгъэ. Арышъ, гущыӏэр зэкӏэми алъапсэу мэхъу. Гущыӏэр Бзэм, жабзэм изэнэ шъхьаӏ. Пкъыгъоу тыкъэзыуцухьэхэрэр, плъышъохэр, хъурэ-шӏэрэхэр, цӏыфхэр, етӏани цӏыфым изэхэшӏыкӏ, игупшыс, ишӏэжь, мыхэр зэкӏэ зэтетэзгъэфхэрэр, ацӏэ къезыӏохэрэр гущыӏэхэр ары. Ары гущыӏэ пэпчъ мэхьэнэ хэушъхьафыкӏыгъэ иӏэу зыкӏэхъурэр. Шӏэныгъэри ары къызпкъырыкӏырэр. Къызэрэсӏуагъэу, псэлъэнри ары къызпкъырыкӏырэр. Зэхэтынри, зэгурыӏонри, зэгурымыӏоныгъэри ары къызпкъырыкӏырэр. Сэ къыкӏэзгъэтхъы сшӏоигъор адыгэ лъэпкъыр, адрэ лъэпкъхэм ари афэдэу адыгэ лъэпкъым ыгъэунэфыгъ гущыӏэм мэхьанэ ин зэриӏэр. Арышъ, сыдигъокӏи адыгэр къыӏощтым лъыплъэщтыгъ. Адыгэм гущыӏэжъ бэ ылэжьыгъ. Жэр шъхьэм илӏыкӏу. Зэ пӏощтым тӏо егупшыс. Гупшыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Мыхэм гущыӏэм мэхьанэу иӏэр кӏэкӏэу къыраӏотыкӏы. Гущыӏэхэм, адыгэ гущыӏэм къегъэнафэ цӏыфым, лъэпкъым именталитет, идунэе зэхашӏэ. Нэпэмыкӏ лъэпкъхэм такъыхэзгъэщырэ. Гущыӏэм пае, мары псапэ зыфэпӏощт гущыӏэр, шъхьакӏо зыфэпӏощт гущыӏэм мэхьанэу иӏэр къызэбдзэкӏынэу гущыӏэм пае урысыбзэкӏэ уерэжьи, къэбгъотыщтэп. Ехьщырышъоу къэбгъотыщт. Ау купкӏэу кӏоцӏылъ шъыпкъэр, шъхьакӏом мэхьанэу иӏэр, псапэм хэлъыр къыхэгъотэгъуай. Ар зэкӏэ зыхэлъыр гущыӏэм къешӏэкӏыгъэ лъэпкъ гупшысэр ары. Шӏэныгъэу щыӏэхэр зэкӏэ зэпхыгъэр сыд ӏо фаеми бзэр ары. Орэ бзэшӏэныгъ, орэ литератур, орэ фольклор, орэ хьисап, орэ физик, зэкӏэхэмэ алъапсэ илъыр бзэр ары, бзэм ылъапсэ илъыр гущыӏэр ары. Сурэтышӏым шъо зэфэшъхьафхэмкӏэ сурэт зэришӏырэм фэдэу гущыӏэкӏи сурэт пшӏын плъэкӏыщт. Мы шӏыкӏэр анахьэу зыгъэфедэхэрэр усакӏохэр, тхакӏохэр арых. Титхакӏохэм гущыӏэр тхакӏом италант шапхъэу мэхъу. ӏашэу, апэрэ ӏашэу, апэрэ амалэу ыкӏи амалышӏоу тхакӏом, усакӏом иӏэр гущыӏэр ары. Ар зэригъэфедэшъущтыр, ар зэригъэлажьэрэр, икъэлэмыпэ къычӏэкӏырэ гущыӏэхэр зэрэзэригъэкӏурэр, усакӏом зэрэзэригъэкӏурэр, мэкъамэр зэригъэпсырэр, ай гупшысэр зэрэхилъхьажьырэр. Гущыӏэм псэ пыт, хэхъоныгъи чӏэнагъи ышӏын елъэкӏы. Лъэхъан зэблэхъухэм уахътэм зэрехъокӏы. Гущыӏэ горэхэр чӏэтэнэх, дгъэфедэжьхэрэп, зыгорэхэр кӏэу къыхэуцох. Щыӏэкӏэ-псэукӏэу цӏыфыр зыхахьэу, лъэхъанэу зыщыпсэурэм елъытыгъэу гущыӏакӏэхэри къыдэкӏох. Гущыӏэм пае, илъэс щэкӏ тӏокӏитӏу горэмкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, тянэжъхэм бэрэ агъэфедэщтыгъэх щэ цӏыкӏу, хъэ цӏыкӏу, хъырмаст зыфэпӏощтхэр. Ахэм анахьыжъыӏохэу адыгэ гущыӏэхэр етӏани ахэтэгъуатэх нарт эпосми, типшысэхэми. Къыкӏэлъыкӏорэ къэтыныр мы зигугъу къэсшӏыгъэ гущыӏэхэм ямэхьан афэгъэхьыгъэщт.